Good morning, kakabsat. I'm Joshua di Balite, and here's another episode of this online sharing that we started 2 Sundays ago. And welcome to this another episode. I just want to share something, kakabsat, hopefully to encourage you from the Word of God. I'll be reading from Matthew chapter 6. I'll read 25 and then 33, and our text is from 25 to 34, but basahan niyo kakabsat kadagiti Biblia yo dagiti nga verses from Matthew chapter 6 verse 25 to 34, but I'll only read I will only read 25 and 33. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? In verse 33, it says, "But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well." Madidani Apo Diyos kakabsat. Hopefully you had a great week last week, and regardless of all these things that are happening, I hope that the joy of the Lord is still within you, and hopefully you have a lot of testimonies to share kung ano nga naimbag ni Apo Diyos, how He provided for you over these past weeks. And I entitled this sharing that I'll be sharing to you as Hunger and Faith, bisin ken pammati. Yeah? Makita kami iti pammati, umay iti bisin. Our greatest concern at the moment, kakabsat, ket nukas ano tayo nga mangan. Ano yan? Or no pagalaan tayo timakan. No makita tayo ti news, kakabsat. I don't have any TV, but I was able to go home and watch the news. Or if I'm here at Sefton, kakabsat, I watch on YouTube. Kat makikita dagiti reklamo dagiti tao no kas anong manganda, no kas anong agbyag dapay gapud awan iti kanandan. Kat saan nga napintas nga buya kakabsat, nga buyaan nga dagiti tao mabisbisinanda. And if only we have the means to provide for all these people that are hungry, we would do that. We should do that as a church. But uray datay nga Kristiyano kakabsat, affected tayo ti nga question kas ano kamangan pagalaan biti kanan mi anya pa iti kanan mi tata. Negaputahan mo't nga maipalubos nga agubra dagiti tao like the usual, and good thing tatanga ECQ kakabsat ket medyo nawaywaya allow din dagiti do mga sectors iti pagtrabahohan nga itultuli ang agtrabaho ket madaydani Apo Dios kapo iti dayta. Jak amo kaniya kakabsat no beneficiary kayo ti any benefits from DOLE or DSWD, but siyak saan kat awan iti naawat ko manipod iti gobyerno DJ SAP nga ibagbagada 8,000, 6,500 or 2,500. Me and my family didn't receive any of those, and damdamagit ko maminsan kasi ano mga member ti 4Ps apay nga awan kami listahan kat iti sweldo kakabsat below 8,000. Naman ba'y ngasta, may isang pagyamanan kini Apo Dios nga saan tayo nga maibilbilan manipod kadagiti poorest of the poor. Kat that's a great testimony kanyati kakabsat ka anak ni Apo Dios. Kat naman pa'y awan iti kasjay nga maawat tayo manipod iti gobyerno, agyaman tayo latakin ni Apo Dios kat agtalik tayo kanyana. Actually, it's parang a surprise for me to have received 25 kilos of rice from, I think it's from the City Hall of Santiago.
And it's unexpected. But thank you for the rice. I've given up eating rice like more than 10 months ago. However, I still thank the Lord for this rice. And maybe the Bible school students will eat the rice. No, agresumiti klase. Isa mong manidani apres ko po iti dita. Hindi bagbaga na dati rice kakapsat ko na awan ba ti dilata na lang tahan ako ng mga niti rice. But still, thank goodness, thank Him for the rice. Naman pa kasi magbakta tayo kakapsat. Tsaka mo, no beneficiary kayo ti 4-piece, muna iti SAP ti SAP. Yung da kami saan. Naman pa kasta, if you are a beneficiary, good on you. So definitely, no, saan tayo aming a beneficiary kakapsat? The question is, how can we eat? DJ tidakkel nga question tayo iti nga agdama. A person kakapsat can survive without food up to 60 days, 61 days, 65 days, 45 to 65 days. Depende kakapsat iti bagi, iti sex, no male mo no female, can DJ edad, no ubing ba daytoy, uno medyo nataangan. So, agvari ijay kakapsat 45 to 65 days ijay. Actual nga nakita nagiti researchers kadagi ijay nag-hunger strike kakapsat. A lot of research saying a person without food can survive up to 3 months. Pero based nga ijay actual observation kadagi ijay nag-hunger strike, then itinatay at day 45 and up to day 61 sa muto na 65. So mas lang nga i-debunk na gusto mo yung English ko. I-correctal na dayjay nga research. So at least amo tayo nga we can survive without food iti more than 1 month. Si tayo kasapan nga matay 45 days. That's more than 1 month. But definitely a person without food can stay alive up to 45 days to 60 days. Then, a person can survive without water at least 3 to 8 days. Adalagi ti daduma nga nag-absolute fasting na without food and water. I think others survive 10 days, but according to research in general, people can survive without food and water at least for 3 days up to 8 days or 10 days. But should we worry about food? Medyo ba ti rumbang pagdandanagan tayo kakapsat maipagapit ti makan? We're so preoccupied with what to eat. Yati sumarunong nga karentay itong pangandaw, ito no pamnigat, pangarabi, naibos na jintilatan, kat madandanagan tayo noon niya mananti sumarunong nga kanan tayo, wano isaang tayo. Kat deja iti nang pupundo ka, nagiti panpanunod tayo kakapsat, no, anya iti kanan tayo. Iso nga, deja ba iti rumbang nilaon, nagiti panpanunod tayo, anya ka nagiti nga agdama. The Bible tells us not to worry. Iti Biblia kakapsat ibagbaga na kanya tayo nga saan tayo nga agdanag. But seek first His kingdom and His righteousness instead. And all these things, amamin nga basic food tayo. Basahin tayo kakapsat iti text tayo. Nairaman iti clothes, anya iti kawus tayo, haan lang iti makan. But all these things, kung na iti verse 33, but seek His kingdom and seek first His kingdom and His righteousness, and all these things are basic needs. Water, food, shelter, basic food, basic needs dito tao, oxygen, and then clothing. 5. Shall be added unto you. Ijay text tayo kakapsat, iti nabanggit lang ijay food and what to eat and what to wear. Shall be added unto you. They will be eventually provided if we choose to seek first His kingdom and His righteousness and not let worry consume us during these trying times.
Naririgat iti nga panawan kakabsat, narigat iti panawan, narigat iti pag-alaan iti makan, kas lang last days, I think it's like a glimpse of what is about to come, in the last days. Into no, malpas iti rapture, ket hanggang nga makagatang nga awan iti tatak mga 666, tatang nga makaruan, napanak tatay di grocery kakabsat, pahirapan po humingi ng quarantine pass. Ket I was able to go to grocery kakabsat at least, given nga nakaala kami iti quarantine pass, iti travel pass. Ket kas lang na siya in the last days, kadagijay to numalpas iti rapture, ket agari iti kabusol, iti daga, ket antong makagatang kadagiti iti necessities dagiti tattao awan iti tatak. Kas lang na siya iti mapaspasama kadagiti, ket puteng kadi iti rumbeng nga agari kadagiti biyakte kadagiti puso tayo, kadagitoy nga panawan. Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya't ko kakabsat nga ag-share ti talong nga kinapudno nga makita tayo manipod iti text tayo kakabsat. Umuna, worrying won't help you. Iti panagdadanag saan na ka nga tulungan. EJ verse 27 kakabsat, it won't add a single hour to your life. Kuna na. Haan nga makanayon iti may isa nga oras, may isa nga minuto iti panagbiag mo, no agdandandandanag ka. Ako namin nga igurot. No agdandandanag ka, haan nga makatulong iti panagbiag. No diket, it will add to the stress. Kasi you keep stressing on what to eat, what to wear, those things should not be occupying your mind, your thought during these times. And it should be focused on God, His goodness, His provision, the joy that you can have from Him. And instead of instilling all this stress of what to eat, iti panunot mo. Iso nga, umuna nga kinapudno nga makita tayo diti kakabsat, worrying won't help you. Han nga makatulong iti panagdandanan. Kung makatulong iti panagdandanan kakabsat, I encourage you, the Bible will encourage you to worry, but not kakabsat. It's not helpful. It won't help any any single thing to us. Iso nga, worrying won't help you. Ikadwa, our focus in life shouldn't be on these things. Iti focus tayo iti panagbiag saan ko mga kadagiti kakabsat, what to eat, what to wear. I've posted things on Instagram. I have an account on Instagram kakabsat, and even on Facebook. Naging norm kaniya tayo to take photos of our food. No, kung napindas ti presentation ti may sa makan, it's Instagrammable. No, napindas ti outfit tayo of the day, OOTD. Lang nagpintas nga i-post on Facebook. And tas lang we're always waiting for that moment nga napintas ti bado tayo, na imas iti makan tayo. But should our lives be focused on this, the food that we eat and the clothes that we wear? Ijay verse 32 kakabsat, ijay text tayo ko na pagans ran after all these things. The pagans, dagiti pagano kakabsat, dagitoy iti nangruna kanyada. Anya ti kanan na nagyanak ijay bingket kakabsat 11 years kata narigat ijay gabuta awan iti partiem kat anipay kakaasi ka especially na umay iti krisis kat kasapulan nga agparti ka iti nuang kana nga baboy kat anipay awan iti bendisyon, awan iti maparti. Iso nga kaniya tayo kakabsat nga Kristiyano, han ko mga nagititi focus tayo. And sometimes, we've been so focused on the externals, like what to wear, Ako, I chose to wear like a lot of blacks,
Kasi I don't want to consume so much time on thinking what to wear today, what would be my outfit for the day. Kaya kanta nagiti daduma, kaya na nagiti pa pastor, naka long sleeve, nakakastoy, nakakasjay. But we've focused so much on the externals, and the Bible is saying, han ko mga nagiti focus tayo, ti panunod tayo, ti puso tayo, ang kumanda giti timang occupy iti panunod tayo, no, anya ti kanan tayo, anya ti pangaldaw, anya no na imas ba no saan, no napintas ba ti bado kuno saan. Ket dagiti pagano, dagiti focus da, kat saan tayo nga pagano kakapsat, anak na tayo ni Apo Dios, saan ko mga dagiti focus tayo. O ikatlo kakapsat, kan last, God knows that you need to eat, you need to wear clothes. God knows that you need to eat. Your body needs it. Kasapulan iti bagitay ti makan kakapsat. Kasapulan ti bagitay ti bado ti kawas. It shouldn't be your focus though, because you should know that God will provide for you. It shouldn't be what should be occupying your thoughts. Kasi parang that's no-brainer kasi automatic nga ni Apo Dios i-provide na ti kasapulam kasi ang muna nga kasapulam iti mangan. Iso nga saan mo kung mga paproblemaan dagiti nga banbanag gaputa amo ni Apo Dios nga kasapulam ket automatic nga ipaay na para kanyang given nga ipang pangrunam iti pagarian na ken iti kinalindag na. Iso nga hindi ko na kakapsat is verse 30, O you of little faith, kung na nakakapsat na kayo nga basit iti pammati na. Isukit din iti panunutan niyo. Ano yan ay paproblimaan niyo. No? Ano yan ti kanan niyo. Na you of little faith. Kung na is verse 26 kakapsat, iti assurance ni Apo Dios kanya tayo, are you not much more valuable than they? In the context of the birds, magmangan naman iti bilit. Awan mat iti ipunpunpunda, idulduldulin da nga hapit da siya, or noon da nga apit da. Mangmangan naman, pakpakanan mat ni Apo Dios isuda. How much more kanyayo? Han kay ba nga napatpatag ngam dagiti bilit? Di ko na verse 26 kakapsat. Isu nga, ni Apo Dios ipaay na dagiti kasapulan tayo. Dagiti kasapulan tayo nga makan provisions that we need. And hopefully you know that, be assured that God will provide for you. Iti dating nga sitwasyon, hantay man nga beneficiary, han man nga simangpot iti ayuda kanya tayo, ket mamati tayo nga adala tayo iti wagas ni Apo Dios nga mangipaay, iti kasapulan tayo tapno ag-survive tayo kakapsat. Kadagiti nga naririgat nga panaman. Ada 85 nga kahit kung i-share nga reflections ko kapsat, kada gito'y text nga binasa tayo. Dito'y verses from 25 to 34 kakapsat. And I want to share with you. Umuna kakapsat, when we experience hunger, we sometimes reveal a version of us that is not too very Christian, that is not so very Christian. Kung minsan kakapsat, umay bisin ka niya tayo, rumwar nga kina siya sinu tayo nga kasla nga hantay nga Kristiyano nga jay ket nung maminsan nagiti tao nung mabisin da man nagpudpudot ti ulo da ket adu ti maibag pagana kasi nga saan nga nasayat mabalin nga anger, jealousy because others are eating dagiti nga panawon kakapsat ket dagiti daduma at daanda ijay sumarunong nga chapter kakapsat diti text tayo. It talks about judging others, Mabaling ako na tayo nga close na kami kini kapitan. Kapag kastoy, kasjay, so nga daan dati kastoy, so dati priority. At ulit na saan tayo nga na naadaan kakapsat, iti ayuda. Katahan nga kaputa mabisbisin tayo, we talk negative. So ano mo minsan, no umay ti bisin, iparang na nga kinasa sinutay nga Kristiyano. Anya kat ayo pa no gapo lang iti bisin kat hantay nga agbaling nga bendisyon kadagiti datuma. Anya iso nga kita ante DJ kakapsat. May kadwa,
if we are willing and expectant to receive provisions from God, can't we be willing to suffer or experience hunger? Ano, Almighty bendition kakabsat na ragsak tayo. We're so much willing, we're so much expectant. Almighty bendition manipod kini Apo Dios. Ngem iti padas nga kasla iti bisin. Apay uno kastoy ano hantay mga willing ano nga makapadas kada gitoy. We're so much willing to experience blessings. We're so much expectant to receive blessings from the Lord. Ket saan tayon ba nga maikari, maiparbol nga makapadas iti bisin kakabsat? Ano yan, kat umay iti bisin, kat ano nga gagangay na. Kat paglabasan tayo, ano yan, kat jay na Kristiyano tayo, saan ko mga mapukaw, uray no mabisbisin tayo, uray no awan iti awan dagiti kasapulan, kasi awan dagiti provisions. We do not eat the things that we used to have and eat. Kasi kat let's be willing to suffer as well. Ano, saan lang dumawat ni bendisyon. Ano yan, di kat be willing to experience this as well. Ano yan, gabuta, siguro okay lang mat, ano yan, nga mapadas tayo dagitoy, kat manipod ka dagitoy nga pagpadas, ag tao dagitoy testimonyo, no, kas ano, ayat ni Apo Dios, ken sustenance na kanya tayo. Ano iso nga, haan nga managpudpudot ti ulo tayo kanang iti panahon nga awan iti umay nga bendisyon kaniya tayo. Ano yan? Aguray tayo kakabsat. May katlo nga reflection ko kakabsat. Times of crisis like this make us appreciative of little things. Kadagiti nga panahon kakabsat, kadagiti nga panahon ti crisis. Agbalin tayo nga appreciative. Ma-appreciate tayo dagiti babasit nga banbanag. Iti sardinas kakabsat idirutugi iti lockdown. Kasi lang umsiin tayo nga nyawat iti sardinas. Idibin mayag, limampasad iti may nga bulan. Ma-appreciate tayo iti sardinas. At least pa ito iti sardinas. Kasi ano yan? Nga dilata. Kita ma-appreciate tayo dagiti babasit nga banbanag kakabsat. Umay dagiti krisis nga kastoy. Ano yan? Kasi kwarta tayo nga sa nga gasot, ano yung ma-appreciate tayo, hindi. Kasi ano nga ma-appreciate iti basit nga kwarta. Yung na dati, siguro agyawat ka niya iti 100, 200, 500, kada iti nga panahon. Nagdakil nga banag, ano nga makatulong ka niya tayo. So nga, kada iti nga panahon iti krisis kakabsat, ma-appreciate tayo iti babasit nga banbanag. It should make us appreciate small things. Ano? May ikaupat kakabsat. Times like this should make us think of how we spent all the money that we had in the past. Dagiti nga panahon kakabsat, it should make us assess, no? Adong dagi say kwarta tayo iti napalabas, adong ti kwarta iti napalabas, kami iti simbangpot iti quarantine nga ito'y awan nga ti urnong ko, iso nga mangnamnamak ijay sap, nga mahanap mo nga qualified nga umawat. Kasi ayan na kami ti kwartam. Ano yan, kadagi siya panahon nga, adumot ti kwartam kadagi ti napalpalawas. Saan mo nga ninamnamnama nga umay iti sakit nga kastoy, kat na-quarantine tayo, kat saan mo nga ninamnama nga awanan maibosan ka iti kwarta. Ano yan, kat kas ano gamin nga no ada ti kwarta, kat ala gasto. Kasi siguro, in pangpangro na tayo ti makan, mangan dito yung mga nidya, in pangpangro na tayo ti outfit of the day, naggatgatang tayo karag iti barong nga badbado, ano dyan ko na nga, may iPhone ka nga, wala ka namang ipon. Ano yan? Walang emergency fund kasi we haven't thought of this, of times like this. Ano? Hantay nga prepared, karag iti nga panahon. Iso nga, dagiti nga panahon iti crisis kakabsat, it should make us assess. No, kas ano tayo nga ginasto iti kwarta tayo kadagiti na palpalabas. And then lastly, kakabsat, times like this make us appreciative of God's provision. Make us appreciate God's provision. Kadagiti nga panawid kakabsat nga crisis, pagbalinan na tayong manang appreciate iti panangipaay ni Apo Dios. Kadagiti kasapulan tayo. No, dati umay nga agiyawat iti may nga supot iti bagas nga adaan iti limang dilata kat nagdakong nga banag kat ma-appreciate tayo nga imbagpay kat dati kas nga wagas ni Apo Dios tapno maadaan kami iti kanan kat tsaka mo no kas ano iti
economic status siya kakabsat kadagiti daduma totally nga awan ket kadagiti daduma nga makapadpadas iti totally nga awan namati dagiti kakabsat ket anya dagiti nga babasit nga banbanag nga maiyawat kaniya da ma-appreciate da iti panangipaay ni Apo Dios para kaniya da ket kaniya tayo amin tayo, it should make us appreciate God's provision during these times of crisis. At makita tayo nga ni Apo Dios agtigtignay, agtrabaho, at ma-appreciate tayo nga ni Apo Dios at dati aramidan na, ipapain na lagiti kasapulan tayo. At makita tayo kas ano iti miraculous nga panangipain ni Apo Dios kaniya tayo. Da kami awan iti taltalon ni kakabsat na may family do not have any farm. Does not have any farm except ijay kapsat ko nga manalon yung numan pa kastahan kami nga nagkurang iti bagas ket ijay ti may nga dakkel nga testimony iti pamilya kakapsat iso nga amin dagiti nga provision ni Apo Dios umay man iti kasapulan nga makita tayo iti panangipaay ni Apo Dios kadagiti kasapulan tayo ket siguro panunuton tayo mat nga agtaraken ken agimula tapno dati apiten tayo kanan tayo partiin tayo kadagiti nga panawon kakabsat nga saan tayo nga namnamaen nga umay anya so nga dagitoy nga naririgat nga panawon ken dagiti nga mapaspasamak it should draw us more closer to Him ken ni Apo Dios who is the source nga kadagiti nga panawon kakabsat mas ag-focus tayo ko makaniya na mas makita tayo ko maiti kinasasinuna nga provider kadagiti ang amin nga kasapulan tayo agtalag tayo kaniya na agrelay tayo kaniya na let's be trustful in Him and continue to believe that He will see us through. God will see us through. Tulungan na tayo ni Apo Dios kakabsat kadagito yung nga naririgat nga panawan. May we continue to seek His kingdom and His righteousness even during this time of crisis kakabsat. Uray no narigat iti panawan pilyen tayo nga biruken iti pagarian na ken iti kinalinteg na and as He promised all these things shall be added unto you amin to dagiti basic needs tayo kakabsat mainayon to kanya tayo we don't need to worry about it but it will automatically come and be provided unto us. Niya gapot ay pangpangtong na tayo iti pagkarian na ken iti kinalintag na. Iso nga agtultuloy tayo kakabsat nga agpamati kini Apo Dios saraken tayo iti kinasasinuna iti kinaimbag na aniya ken iti kinalintag na uray kadagitoy nga naririgat nga panawan. Saan tayo nga let's not let jealousy and quarrel be among us. Gusto ko sa English ko. Dahil Ipalubos ka umay nagiti kakabsat. Ano ti makikita kasi Facebook sa kwe nga nag-deactivate ak nga nag-aapalag po iti ayuda. Ano nagiti exiselos. Naputa kastigas dyan. Ay kanda nagiti duma saan. Kat saan nga napintas nga buya kakabsat, kat ma-involve nagiti Kristiyano, kat saan nga napintas nga testimonyo. Ano iso nga, birukan tayo lata iti pagarian ni Apo Dios, uray no narigat iti sitwasyon, at talik tayo kanya na, birukan tayo iti kinalintag, buno ipapati tayo iti kinalintag, kat ni Apo Dios, ipain na amamin nga kasapulan tayo, kasun ka rin. Ulidan ni Apo Dios kakabsat, dumating kang karalag tayo. Glorified Father, thank you because you're faithful no matter what. And thank you, Lord, gaputa makalag ka nga Diyos, o Apo, kat sikati Diyos ka mangipaay kadagiti ang aming kasapulan mo. Thank you, Lord, gaputa aging gana kadagiti nga panawan, we're still alive and kicking. We've eaten, o Apo, inawat me iti provision mo, and we acknowledge, O God, nga amin dagitoy kakinkinan mi despite this lockdown, no Apo, nagapo kaniyam. Ket thank you, Lord, kaputa saan na kami nga binaybayan. Sikati Dios nga saan nga magbaybayan, no Apo. Pudno dagiti karim, dagiti sasom, ket agtutuloy kang trabaho dagiti panagpiat mi. Dawatan mi, O Apo, nga birukon mi lata, ipangpangruna mi iti kinalintag mo, iti
iti pagariam o apo gaputaan anak mo na kami ket Lord ipapati mi kumalatang agpiyag with integrity, with faith o apo, relying on you, be trustful and committed on you no matter what, O God. Ang hardship o apo iti mapagsina kanyaman nga bisin ang nga sakit o apo gaputa iti mo kanyamin nga glaplapos nga may tantanong ka o apo. We continue to pray for the frontliners, O God, protect them. We continue to pray for the government, O God, give wisdom to the president and all the departmental heads, O apo, helping the president work on things, O God, and give them wisdom, O apo, and hopefully all these things will go back to normal, O apo, aming namanbanag sa blinto iti normal, O God, and we continue to rebuke, O God, dating nga sakit, at patingga ko mo, apo. We pray for all the Filipinos, O God, to cooperate with the government, O God, and the Lord, maisab din ko mati-spread dito yung nga sakit, O apo, and makita ko maititunggal Filipino nga iti disiplina, kasapulan, O apo, nga maipakita, O God, iti tunggal may sa kanyami. Tapno matulungan ba iti government nga maisardeng mo apo iti nga sakit, iti panagwaras iti nga sakit, O God. Protektaram iti tunggal may sa kanyami, O God. And thank you, Lord, because you are our rock and salvation. Sikaw apo iti healer me, sikaw iti provider me. Bless each and every one of us, O God. And thank you, Lord, for today. We could have this time, O apo, to share, to hear your word, O God. Glorify in Jesus' name. Amen. Amen. Good morning, kakapsat. Iti tunggal may sa kanila tayo kanigit amin nga kakapsat from Agape Christian Center. Iti main church kakapsat iti San Andres, Santiago City. Good morning amin kanayo. Awan iti labas na ken iti amin nga agdingdingag agbubuya nga magbubuya dito. Good morning and stay safe kakapsat. Continue to trust in the Lord no matter what. Iti pamilya, good morning, and to all my friends, good morning kadagiti mamin nga estudyante ti SBTC. Good morning and stay safe, and God bless everyone.